haffi come tell yuh weh a man a seh. Him done prove to yuh seh him weak, so that energy, him weak, bredda. Yuh nuh haffi follow up that energy, yuh see mi? Yeah. So yuh know what yuh do now? Just continue do weh yuh a do, 'cause guess wah a go happen now? Di real G dem siddung and a watch yuh flex and seh, yuh know, so that youth a just a hold him own. And yuh see, any of dem get out a character real, real, real. Is a Sue, is a Sue. Sue go lick up under yuh mother, man. Yuh hear that? Because if mi never bad when mi born, yuh see, from mi go round mi wife bad. Mek mi tell yuh that. And mi can talk it pon live if unu want, if unu want mi hear, if unu want hear. Deh pon di live a chat, come in front a mi face, come talk something weh yuh nuh fi talk. Mek mi get fi lean up the iron, swell up yuh face like how mi swell up mi wife. I know. Yeah, gyal, a who yuh man? Nuh know badness. A wi nuh want di badness, man. Yuh hear that? Know that. Tell yuh something, Anjo. It's the all of my connects dem from Portmore to Dunkirk. Do it, do it under yuh mama big. Is a Sue, go suck out yuh mother. Who yuh gyal? Go look fi yuh father too, man. I look like yuh father never birth yuh. Who yuh gyal? No, not nice. Block that gyal deh too, no, man. Suck out her mother. She just deh pon di live a text, text, text. I wish she a text dem make no sense. Which name? It's a Sue. It's a Sue. One of them. Yeah, man. Yeah, dem tune into dem energy, bredda. That's how dem want killer, yuh see mi? Not nice. Don't do that, yuh know. That's how dem want do it. Yeah, just that alone, nuh can do this chat pon di live, yuh know. Pon di live, yeah, like seh. Yeah, right now, right now, yeah, your wife a sing pon di line right now, yuh know, bad man. Yuh see mi? Yuh know, mi nah watch him, I swear to God, 'cause mi see seh dem love hear when mi talk, man. Yuh hear that? Yuh see that doing here, yuh just turn in a one brand and just siddung and watch yuh money come in and watch dem a gwaan. Flip and dem know seh a bag a money a mek off of it. Yo. Yeah, mi a seh, bredda. Now I say something, I tell yuh something right from come up where Yeah, mi a tell yuh. That a go go on right now, bredda. Don't trust him, 'cause mi dog just siddung here. I be just, bredda, just work with the thing, bredda, yuh know. Yeah. Yeah, work with the thing, man, Not Nice, man. I tell yuh something, Not, yuh see, from it nah drain mi energy, dog. It's just the mere fact. When yuh seh to mi this morning, mi tek the time fi come pon the internet now fi mek dem know. Like seh, unu can ride mi wave, and mi alone ride my wave. And right now, mi deh pon shore. I gwaan easy myself. Yuh see mi? Yeah, true. Yuh get mi so? Alright, yuh see all the person weh yuh tell mi bout Not Nice? I swear to God, she know herself. She know mi rate her, dog. It's just the mere fact what day weh gwaan. It's like she just want throw mi under the bus. Yuh get mi? It's like dem nuh want, dem nuh know my part of the story, but dem just a throw mi under the bus. Yuh see mi? 'Cause inna real life, yuh know mi father. Weh mi do, yuh know? Mi haffi do weh mi haffi do, yuh know, 'cause inna real life, yuh know, dog. Mi never did a go sleep inna no cold, yuh know, dog. Mi nuh used to cold, bredda. Yuh hear that? So the mere fact seh a likkle thing pop off, yuh understand, and mama a beat mi with it, but how she a beat mi, dog, mi never like how she a beat mi. So when yuh come to mi this morning and a tell mi this, mi haffi come pon the internet and mek yuh know. I want to, right now, any yo, dem can come round, man, and Ray. I want to, gyal, mi have yuh card long time before mi even born mother. Mi have yuh card. Red card. I want to, man, think a yellow card. No foul wi a deal with. Come off of this. Seh, though, yuh soon learn fi tone dem out, yuh know. Yuh soon reach the part where yuh realize seh, bumboclaat, that because mi and a dog speak the same language. The boy nuh rate man. The boy nuh deh weh man level. Yuh soon learn that part, yuh know. I reach that, but When yuh see dog too talk, I just take him, take him, seh, bredda, yuh know, bredda, the man too chat, bredda, the man too, yuh know, and I tell yuh. Bredda, do the same thing weh yuh do, flex with a bag a gyal, and I eat that. Some man stay on the lane. Something. Mi control who mi want control. And mi mek who want control, control mi. Yuh hear that? Come off a live, 'cause weh yuh a seh nuh mek class sense. Gwaan back a school, man. Sometimes when I hear people seh dem dunce, and a dem dunce, yuh know. A who dunce, man. Go Yeah, no, let me tell you this. Let me tell you to all of this, killer. You see, every situation that inna control that. If you deh with a gyal, control that. You run a business, control that. You have a pickney, control that. You have a car, control. You hear mi a tell you, killer? Man. Nobody go run your head. Can't control that. Run left that. Run left that. Left that. Run left that. Problem deh deh so from you, alright, mi a show you something, my God. Mi a show you something. see mi, yuh see mi, mi know when things a work from when things nah work. Yuh hear dat? Mi did done know seh this a get. Hear dat? So, nobody nuh listen mi, yuh know, dawg. If dem listen mi, dem gwaan like dem nuh hear mi, yuh know. See, when mi see dat, mi done know seh, oh, it a get. Dem alone people fi tek talking from, and nobody nuh fi tek talking from. Talk to myself. I want to be a man too. Nah feeling so. I want to be a man. That's why yuh see right now, sometimes yuh see some man, dem have some behavior, dawg. Yuh wonder how di man dem have dem behavior. A people mek dem have dem behavior deh, dawg. Dem never born wid it. But due to di fact dat life and weh dem go round and weh people do dem, dawg, dat give dem a different frame of mind to life. Yuh see mi? Mi tell yuh something bout foreign woman. All if she a black, then dem a foreign. It's when dem go so boom and give yuh a buss, dem feel like seh yuh obligated to dem. Obligated. That is dem. Dem tek yuh from a part a di world weh never exist. And a dem come mek. Alright, mi tell a man seh, see mi and come live wid mi a two different thing. How di black brother, Mister Because watch, mi tell a man seh, watch di internet when mi and mi wife just start link. She never ever put mi up on internet when mi deh a Jamaica. And when mi reach a blood, my card. Di whole ball game change. I cut up my card. What happened? I want to see. Mi start get classing from left, right, center, all. You ain't got my card information? Yeah, man. I nuh lie. And you got my card on your phone? So see mi and come live wid mi a two different thing. Yuh will see mi, yuh will see mi yah so and think a so mi roll. But mi have inna mi place a different ball game. Brother. Thing weh, yuh have a thing weh name all yuh mama wi tired a yuh, man. Brother, do it. Mi used to deh drive home. When mi a go home to my wife, mi a wish di blood over. Oi. Oi, mi father. Oi. Yuh see, a nuh physical abuse, a nuh physical abuse, my brother. Yuh see words weh come out a dem mouth, killer. I swear, a real ghetto youth, and yuh know seh mi deh a Jamaica, mi tell a gyal a go down and kill. Yo. She nuh go back. Yo, mi tell, and yuh have to hold dem, when yuh have to hold dem anger deh, brother. Mi a go see if yuh ever have dem thinking. Yuh ever deh a foreign, dawg, and look inna yuhself and seh, yuh know, mi deh a yard, mi a live better than black this. Inna real life. Eh? Real talk. I want, dawg, mi deh a foreign, dawg. Nuff time dat lick mi inna mi foreign, dawg. And mi a seh, but look how mi come up. Now mek people a deal wid. Like mi never have a yard. Like mi never ever live life. Hear some people a talk inna, dawg, but a slum mi come out. So unu carry unu talking to, man. Yuh hear dat? 'Cause unu nuh know mi family. When yuh check di ratio December, 'cause mi a go show unu mi family. Mi a go show unu background. 'Cause unu want mi get inna depths. Yuh see mi? Inna real life. Dawg, right now, mi deh right yah so right now. Mi tell somebody seh, yuh see family weh yuh grow wid, never turn yuh back pon da family deh. Yuh hear dat? Because family deh nah go turn dem back, no matter what di circumstances. But yuh see di one weh yuh a go